Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаԥҵаз атәылахьчара аминистрразы акыр ицхраагӡаны иҟалеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа. Иара ус ауеижьҭеи 10-ҩыла афицарцәа рҵара хдыркәшахеит араҟа. Сынтәа имаҷҩымызт арахь имҩахыҵыз, аха зегьыҵәҟьа ирылымшеит арратә ԥсҭазаара аҽаршьцылара. Уи зымч ақәхаз роуп аԥсадгьыл амаҵ шыруазы ҭоуба аура заҭәашьахаз. Исцәыӷәӷәоит сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишыназыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарреи ахақәиҭреи ахьаԥшьынатә Конституциа ҟаҵарала ишысыхьчо. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭаҿы арратә анаҩс ироуеит егьырҭ азанааҭқәагьы. Аҵара рҵоит 4 шықәса. Арратә ҭоуба шьҭазҵаз ирыдныҳәалеит атәылахьчара аминистрра анапхгара, аҭаацәа. Актәи акурс акурсантцәа ракәзар, ирҳәеит аӡәгьы дмырԥхашьакәа аҵара шырҵало, 4 шықәса рышьҭахь азыҟаҵара бзиа змоу афицарцәаны аруаа рыԥсҭазаара амҩа ишаныло. Иахьа аҭоуба зҭызкылаз акурсантцәа зегь рыхьӡала агәра шәсыргоит, ҳнапы иану аусқәа хмеигӡарала ишынаҳагӡо. Ажәа шәаҳҭоит, ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҳәаақәа рыхьчараз ҳхы-ҳаԥсы ҳшамеигӡо ала, ҳаиҳабацәа зегь шаҳмырԥхашьауа ала. Ҳаԥсадгьыл ҳара даара ҳазгәадууп, ҳазнылаз амҩа ҳацәхьаҵуам зынӡа. Агәра шәҳаргоит, алҵшәа бзиақәа шааҳарԥшуа аҵараҿи ахымҩаԥгашьаҿи. Аҭоуба ашьҭаҵара амш аҳаҭыр азы акурсантцәа шьаҿеиқәшәала имҩасит. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.